Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара иаамҭоуп. Иахьатәи ҳапрограммаҿ ишәыдаагалоит. Аԥсуа боксиорцәа жәларбжьаратәи атурнир аҟны аиааирақәа ргеит. Ихыркәшоуп амҵәышәымпыл азы ахацәа злахәыз жәларбжьаратәи атурнир. Ҷлоу аспорттә ԥсҭазаара уҳәа иахьатәи ҳапрограммаҿы егьырҭ атемақәагьы шәыдаагалоит. Ишәаҩшәмыжьын. Аԥсуа боксиорцәа ахьтәы медалқәа ҩбеи араӡыни аџьаз медали ргеит Волгоград имҩаԥысыз жәларбжьаратәи атурнир аҿы. Урҭ рықәгыларақәа шымҩаԥысыз, насгьы иарбан еицлабрақәоу раԥхьаҟа ирзыԥшу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аицлабрақәа ирылахәын жәҳәынҭқаррак рыспортсменцәа. Урҭ Ермантәыла, Белоруссиа, Ҟазахсҭан, Узбекисҭан, Кыргызсҭан, Аԥсны. Ҳтәыла ахьӡ ӡырыргон Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы аилак ааӡамҭацәа ԥшьҩык. Урҭ азыҟарҵоит Давид Аҩӡба, Беслан Аршба, Ираклий Цурцумиа. Зынӡа атурнир иалахәын 160-ҩык абоксиорцәа ҿарацәа. Ҳаспортсменцәа ари аицлабраҟны ҩаӡара ҳаракыла иқәгылеит ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ Давид Аҩӡба. Нашу команду представляли Нестор Джанба, Диана Мелконян, Эраст Хиба и Цвижба Сандро. Результат очень хороший. У нас два мальчика заняли первое место. Вот Нестор Джанба провёл два боя и с хорошими ребятами он боксировал в финале с победителем, с чемпионом азиатских стран. Мальчик был с Киргизии, он был очень, ну, был хороший. И, ну, мы прям, мы оказались лучше. Эраст Хиба тоже попался с победителем Южного федерального округа. Мальчик на год старше него, но он достаточно единогласным решением судей победил тоже. Вот. Что касается девочки, ну, бой был такой равненький чуть. Ну, обычно, когда равные бои, всегда предпочтение отдают хозяевам. Цвижба Сандро попался, мальчик был со сборной Армении, он был хороший, в итоге он стал первым, первым стал, у него был очень хороший соперник, я бы так его выделил немножечко даже. 63 кьыла инацны зкапануаз рыбжьара иқәгылоз ҳбоксиор Нестор Џьанба ахьы иҽаԥсеитәит. Иара убасгьы араҟа далкаан аҳамҭа ианашьан иреиӷьу атактикатә, техникатә зыҟаҵара аазырԥшыз абоксиор ҳәа. Два боя я провёл. Первый бой с русским боксировал, второй бой был соперник с Киргизией. Вот. Это в финале, да? Да, в финале был первый номер Киргизии, хороший соперник. Вот, оба боя выиграл уверенно. А какой бой самый был сложный для тебя? Ну, в финале был посложнее. Почему? Соперник был получше, поопытнее тоже, чем в первом бою. Вот, и чуть тоже подустал. И к этому турниру я готовился здесь, в Абхазии, со своим личным тренером Давидом Авидзба. Вот, он меня подготовил к этому турниру. Здесь я вот всё лето здесь был. А вот твои впечатления в общем о турнире? Ну, турнир хороший получился, хорошего уровня. Ребята сильные приехали тоже с разных стран. Ишәгәалаҳаршәоит, Нестор Џьанба ҳазҭоу ашықәсазы Казань имҩаԥысыз БРИКС ахәмаррақәа дышрылахәыз. На БРИКС особо никаких результатов, второй бой я проиграл. Первый выиграл, да? Да, чуть не доработал на БРИКСе я. Ну, после БРИКСа я лето чуть отдохнул летом, и мы начали вот с Давидом Авидзба потихоньку входить в форму. Поехали на турнир сейчас, выиграли. На будущее, но этот год ещё работать до конца года, тренироваться, работу над ошибками делать, и с нового года уже основные старты, там, ЦФО, отбираться на Россию и Россия сама. Ну, я боксирую по мужикам 19-40 и 19-22 юниоры, без шлемов. 10 лет занимаюсь боксом, не знаю, вот мой брат начал ходить, я за ним пришёл. Что пожелал: тренироваться, не знаю, правильно тренироваться, за режимом следить, не бездельничать. Бокс что даёт, не знаю, мне нравится боксировать, вот, тренироваться, боксировать. Уажәтәи аамҭазы Нестор Џьанба Подольсктәи аолимпиатә резервтә школ аҟны аҵара иҵоит. Аԥсни Урыстәылеи аспорт дазҟазоуп. Жәларбжьаратәи Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа жәпакы дыриааихьеит. Ну, пока я планирую ещё по любителям полгода, год, потом уже по профи. Россию выиграть надо. Первенство России, да? Да, чемпионат России, да, по мужикам. А это когда? В этом году? Ну, уже после Нового года это. В этом году, да, я уже прошёл, у меня проиграл. В Подольске там учусь, в Олимпийском резерве, туда я уже поеду, и до Нового года там тренироваться, готовиться. Вот сколько лет ты учишься и как ты попал в эту школу? Ну, я вот уже года три вот тоже в училище езжу, Олимпийского резерва, там я числю чуть-чуть, учусь, за Подольск боксирую, за Московскую область. Ну, там меня тоже тренера наши, Давид Авицба, мой тренер, они меня туда отправили, мой дядя. Ақәыԥшцәа рыбжьара иқәгылоз аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Ераст Хиба. Мне турнир очень понравился. Провёл я там один бой. Соперник был с Волгограда, местный. И бой для меня прошёл не очень, но так вообще субъективно хорошо. Я в России очень много раз, в Краснодаре, в Ростове, в Ессентуках, в Сочи много раз был. На БЛАБ, я помню, два раза подряд выиграл турнир по два боя. В Пицунде это. Хочу выиграть Олимпийские игры. Ну и хочу быть чемпионом мира. Выигрывать там много соревнований и так далее. Именно по любителям, да? Да, да. Ну, может быть, пойду по проф в будущем. У нас тренера очень хорошие, они следят за нами, не дают ничего нам, ну, сделать плохого. Тренируемся мы очень хорошо в последнее время. Это раньше тоже были хорошие тренировки. Здесь у нас хорошие ребята с нами занимаются. Арҭ амшқәа рзы ҳбоксиорцәа рҟазара аадырԥшлоит Гьаргь Блаб игәалашәара иазку жәларбжьаратәи атурнир аҟны. Анаҩс аспортсменцәа раԥхьаҟа ирзышьҭоуп ихадоу аицлабрақәа. Урыстәыла аԥхьахә агаразы атурнир аҟны ақәгыларазы абоксиорцәа алԥшааратә еицлабрақәа ирхысуеит иаарласны ҳәа азгәеиҭеит Давид Аҩӡба. Ну, вот сейчас, в декабре месяце у нас проходит в Москве турнир Грекова. Оттуда отбираются ребята на первенство России. В этом году будет, 2011 год будет выступать, вот Эраст Хиба будет боксировать и отбираться на первенство России. Это что касается этого возраста. А так, конечно, у нас ребята ещё вот, ну, это уже на следующий год. Первенство России будет в следующем году, но отбор уже в этом. Мастера спорта России я выполнил в 22-м году. В Сочи проходит всероссийский турнир класса А. Вот, там я провёл три боя, во всех победил и выполнил норматив мастера спорта России. Ну, в Подольске, да, там побольше спарринг-партнёров, поэтому вот туда ездим. Там есть с кем в парах стоять, здесь особо не с кем боксировать, в парах стоять. Вот. И там готовлюсь, и там за область боксирую московскую. Азыҟаҵаҩцәа ирҳәоит, абоксиорцәа аицлабрақәа рахь инеиаанӡа аизгарақәа ирхысыр 80% инацны аиааира ргарц шрылшо. Аха макьана ус еиԥш алшарақәа ҳамам ҳәа азгәарҭоит азыҟаҵаҩцәа. Урыстәыла зҽазыҟазҵо ҳаспортсменцәа робласть аҟны актәи аномер ҳәа иалкаахар, Урыстәыла еизго акоманда иаланы аизгарақәа рхысразы алшара роуеит. Так, возможностей, конечно, очень мало, потому что ограничен наш бюджет, и у нас много возрастов ребят, которые занимаются, и всё в разное время проходит. То есть, если там, мы попросим деньги на старших, где-то может не хватить младшим. Если на младших возьмём, может не хватить на старших. Поэтому мы стараемся как-то ещё своими силами что-то делать. Много ребят, которые занимаются в России, оформлены, там надо стать первым номером в своей области, чтоб попасть уже за счёт сборной туда. И нам это очень облегчает, конечно, наше дело, но не всегда, к сожалению, так бывает. Везде хотят своих. Обязательно, без сборов вообще очень, ну, это 80%, наверное, если не 90, победы, потому что здесь вот, например, у Нестора Джанба здесь нет соперников в его возрасте, в его весе. у него нет возможности спарринговаться в полную силу, чтобы быть готовым полностью к турниру. Поэтому приходится выезжать, приходится куда-то ездить там, чтобы проводить время, но опять-таки на всё нужны финансы, с чем у нас на самом деле немножко проблематично. Ҳаспортсменцәа ртәыла аӡыргареи иреиҳау аҭыԥқәа раанкылареи рзы рхы еигӡом. Азыҟаҵаҩцәа аус дыруеит есҽны, уи иалҵшәахоит анаҩстәи дара рықәгыларақәа. Жьҭаранӡа 4 рзы 75 шықәса ихыҵит аполитикатәи уаажәларратәи усзуҩ Валери Шьалуа-иԥа Аршба. Иара 2011 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа амилаҭтә олимпиатә еилакы хадара азиуеит. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра далахәын, агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Ҳазҭоу амза 25 инаркны 27-нӡа ҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуеит Аҟәатәи амарафон захьӡу аиԥхныҩлара. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аспорт аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны аиԥш зеиԥшу аспорт усмҩаԥгатә шеиҿыркаауа ҳтәылаҿы. Жьҭаарамза 26 рзы ихацыркхоит ахәыҷтәы еиԥхныҩларақәа. 6 шықәса зхыҵуа иреиҵоу атлетцәа ирзаԥҵахоит 500 метра аҩра. 13 шықәса зхыҵуа алахәылаҩцәа километрак еиԥхныҩлоит. Адырҩаҽны атлетцәа ирзаԥҵазаауеит х-дистанциак. Дара аиԥхныҩларақәа ирылагоит ашьыжь Аԥсуа ҳәынҭқарратә драмтеатр ашҭаҿы. Анаҩс алахәылаҩцәа аҳҭнықалақь иалсуеит. Урҭ амшқәа рзы асасцәеи аҳҭнықалақьуааи арахь имҩахыҵуеи зегьы ирзыԥшызаауеит амилаҭтә чысхқәеи ашәаҳәареи уҳәа рыла еиҿкаау афестиваль. Амарафон зҽалазырхәызи зҽалазкаази ирзыԥшуп аԥаратәи агәаларшәагатәи ҳамҭақәа. Аҟәатәи амарафон ари аспорт усмҩаԥгатә инаҷыдангьы агәалаҟазаара бзиа зцу ныҳәахоит уи иалахәу реиԥш арахь иааиз асасцәа зегьы рзы. Аспорт еиндаҭларақәа еиҿыркаауеит Москватәи акоманда «Беговая история», урҭ адгылара рырҭоит аҳәынҭқарратә спорт еилакеи Аԥсны атриатлон афедерациеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 31 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы амҵәышәымпыл асразы ахацәа рыбжьара еиҿкааз жәларбжьаратәи аицлабра хыркәшоуп. Атурнир иалахәын Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи жә-командак рыхәмарҩцәа. Аицлабрақәа мҩаԥысон хәымш ирылагӡаны. Афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит Екатеринбурги Славиански ркомандақәа. Араҟа аиааира ргеит Екатеринбургтәи амҵәышәымпыл асыҩцәа, ахԥатәи иаԥсахеит Ҟарачы-Черкесктәи акоманда. Иара убасгьы иалкаан рыхьӡ ҳәан иреиӷьыз ахәмарҩцәа. Игәахәара дууп иахьа аԥсуа қыҭақәа рыҟны аҿар аспорт апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа ианнарго. Уажәы зыӡбахә ҳамоу аспорт традициақәа еихаҳауа, иахьа уажәраанӡа имырӡӡакәа иаазго Ҷлоу ақыҭауп. Аҭыԥантәи ашкол аҟны абаҩрҵәыратә сааҭқәа инарҷыданы аус руеит анапылампыл, ашьапылампыл, адзиудо уҳәа рсекциақәа. Урҭ аспорт хкқәа ирыгәҭылсан иԥхьаӡоуп аԥсуа милаҭ хәмаррақәа аимҵакьачара. Аԥсны ачемпионатқәеи ареспубликатә ҩаӡареи змоу аицлабрақәа рыҟны қәҿиарала аспортсменцәа рқыҭа ахьӡ ҭыргоит. Уи иаанаго ақыҭаҟны аспорт ԥсҭазаара аԥсы ҭоуп, иҿиоит. Аҿар зну амҩа иаша иацәхьамҵарц азы аспорт иақәнаго ахылаԥшра аҭоуп араҟа. Ҳанҵамҭа ҷыда азкуп Ҷлоу ақыҭан аспорт ԥсҭазаара аҿиарамҩа. Аԥсны мрагыларатәи аган иахәҭаку, Кәыдрытәи аҩхаа шьапаны ашәа ԥыџьаԥ иҭалаҳау аԥсуа милаҭ цәаҩа зхоу, ҭоурыхла ибеиоу ақыҭа Ҷлоу ҳаҭааит. Араҟа жәытәнатә аахыс аҿари урҭ реиҳабацәеи рыбжьара ихадароу аҭыԥ ааннакылоит аспорт ԥсҭазаара. Уи иахьатәи арҿиарамҩа аилкааразы ҳрыҿцәажәеит ақыҭа анапхгара, аспорт аҿиара аус знапы алаку аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ҳҭыхрақәа мҩаԥысуан Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зхоу Ҷлоутәи абжьаратә школ ахыбраҿы. 2024-тәи аҵарашықәс ҳреспублика зегьы аҿеиԥш ашкол аҵаҩцәа рҵаратә процесс хацыркуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ аҭоурых ду змоу школуп, Очамчыра араион аҿы иреиҳау ашколқәа рахь иԥхьаӡан, иԥхьаӡоуп иахьагьы. Иҟан аамҭақәа ара ашкол аҿы 700-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа аҵара анырҵоз. Иахьазыҳәан Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа иагхахьеит, ҳәарада, избан акәзар, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, еиҳараӡак аибашьра ашьҭахь ақалақь ахь ақыҭа ныжьны аҿар риасра, ақыҭаҿы аусурҭа ҭыԥқәа рыҟамзаара иадҳәалазар акәхап, аҿар аҭаацәарагьы иахьаламло, насгьы иқәҵны ақалақь ахь иахьцо. Ашкол аҟны шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамзаргьы, аӡынтәи аамҭақәа рзы ашкол хәыҷқәа ԥхаррала еиқәыршәоуп, ирыгӡам аӡы, алашара. Иара убасгьы аҳәынҭқарра анапхгара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ашкол ахыб ԥсахын. Ҩнуҵҟала иуҳәозар, аҭаацәа рыцхыраара, аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара ала ҳхәыҷқәа акгьы рыгымкәа, дасу иҭыԥ-иҭышәи итәарҭа-игыларҭа зегь рыла еиқәыршәоуп. Арҵаҩцәагьы англыз бызшәа арҵаҩы лыда егьырҭ акадрқәа зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 111-ҩык аҵаҩцәа. Актәи акласс ахь сынтәа ршьаҿа еихыргеит быжьҩык, иара убасгьы араҟа еиҿкаауп азыҟаҵаратә классгьы. Уаҟа аҵара рҵоит 10-ҩык. Ашьха ӡыхь аԥшахьа хьахьуа аԥсшәа бзиа, аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьахьуа-ԥахьуа иқәыҩуеит Аԥсынтәа. Амра гылеит ихааӡа, ашьа данахьеит иӡа, амра зазуз аҭыԥҳа, ижәҩыш иханаҭа. Амра гылеит ихааӡа, ацәа данахьеит иӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа, изеиԥшу ҳаҩнаҭа. Ашкол ахада Марина Џьапуаԥҳа илҳәеит аҵарааӡаратә процесс инаҷыданы аус шыруа еиуеиԥшым аспорттә секциақәагьы. Иҳамоуп ҩба аволейбол зҽазыҟазҵо акомандақәа, аӡӷабцәа ргәыԥи аҷкәынцәа ргәыԥи хаз-хазы. Урҭгьы ахәмаррақәа мҩаԥыргоит, аицлабрақәа ирылахәуп, араион ахьгьы ицәырҵуеит, ареспубликахьгьы араион иаланы ҳхәыҷқәа. Аиааирақәагьы ргоит, абарҭ абри иҳамоу хыхь иаҳзықәгылоу акубокқәа зегьы убыс еиԥш иргаз аиааирақәа рҟынтә иҳауз аҳамҭақәа роуп. Аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачаразы ааигәа имҩаԥгаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Ҷлоутәи акоманда ахәмарыҩцәа. Иаадырԥшыз алҵшәа иабзоураны ахраҿа хада иаԥсахеит. Ҷлоу ақыҭан аспорт бзиа збо, гәыбылра змоу, иара ус аспорт аҿы ихәмаруа шҳамоу, иара убри аимҵакьача жәытәнатә аахыс ишыхәмаруаз абри Ҷлоу ақыҭа, қыҭа-қыҭала ианыхәмаруаз. Аԥсуа база конгресс убри залшара анҳарҭа, акоманда еиҿкаара, акоманда еиҿыркааит абра аҷкәынцәа, саргьы убра саан, срылагылан, аха иара хымԥада аҷкәын ихахьы иганы, дгәык-ԥсыкала дадгыланы дацныҟәеит, Ан Уансо Џьон-иԥа ҳәа доуп, даара гәыкала дазнеит, аҷкәынцәа рхы, ргәы, рыԥсы аҿынӡа ирызнеигеит, аправилақәа еиҭаганы, ԥсышәала, нас еиҿкааны, акоманда ҟаҵаны, акоманда аԥҵаны, ашкол иҭақәаз рыла далагеит раԥхьа. Ашкол иҭақәаз хәыҷ-хәыҷы ашкол иалгеит, аха уи ахәмарра кармыжьӡеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ишҭоугьы аамҭа ԥшааны иааны рҽазыҟарҵоит, ихәмаруеит, атурнирқәа рхы аладырхәуеит. Ишаабо ала, иқәҿиара иагьрықәҿиоит дара даара ибзианы. Аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачара иахьатәи аспорт хкқәа рҟны ацәырҵра шеиҿкаахаз аус дазааҭгылеит аимҵакьачаразы Ҷлоутәи акоманда азыҟаҵаҩ Ансоу Ануа. Ҳаимҵакьача аҭоурых хәыҷык сзааҭгылозар, исҳәар сҭахуп. Аханатә ҳара 2015 шықәса Очамчыра, аԥсуа телехәаԥшра архив аангьы шәымамкәа шәаам, Очамчыра аҿар рхеидкыла анааӡарҭоз Гиуенес ҳәа иҟоу, убра нас аԥсуаа зегьы усгьы ҳаибадыруеит аҿарацәа. Убра ҳахьеиднагалаз абри рылазгалеит, изеицәаҳӡои ҳара аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩык абри ҳалагап, иалҵуа ҳбап ҳҳәан, ҳахьалацәажәоз, зегьы иргәаԥхеит, зегь пату ақәырҵеит. Ҳәарада, мобилтә еимадара Кәафон ҳарыднагалеит, нас ари ҳахьынаԥшы-ааԥшуа, ишыжәдыруа еиԥш, ԥсыхәа ааӡам аҟәрышь уцымхыраар, џьаргьы узнеиӡом, убри нас, убри аганахьала цәгьала ибзиан ацхыраара ҳарҭеит. Даара пату ақәҵан сгәаҿы инхеит Гета ҳәа Арӡынба ҳаҳәшьеиҳабы, даара цәгьала ибзиан, гәык-ԥсыкала пату ақәҵан дахаҵгылеит, алҵшәагьы нас иахьа уажәраанӡагьы иаазгаз ҳәа сгәы иаанаго, уаанӡа иҟарҵаз аԥхьа пату ақәҵаны ирыдыркылоз ауп. Аимҵакьачараз Ҷлоутәи акоманда азыҟаҵаҩ Ансоу Ануа дазааҭгылеит ари аспорт хкаҿы ихадароу аҭыԥ нызкыло амыругақәа реиқәыршәашьа атәы. Ажәытә аԥсуаа мпылс ирымаз абри акәын, избанзар, арахә рхәы иалхны, еилацаланы иҟарҵо мпылуп. Ари нас ишабалак аԥхьа ажәытәан зегьы идыр ҟаҵаӡомызт, изабалак иҟарҵар ҟалаӡомызт, ауаҩы цқьа ҳәа иԥхьаӡаз ԥҳәызбак иҟалҵар акәын, ус ишабалакгьы хаҵагьы ҟаиҵаӡомызт. Аха иахьа нас иахьатәи ҳаамҭа ус иҟалеит, маҷк уаанӡатәи ҳабацәа иныҟәыргоз аҵасқәа хәыҷык аамҭа ус ҳарблаҟьахьеит. Иахьа нас абри ҟазҵаз ихцәажәар сҭахуп Адгәыр Гәымба ҳәа аҷкәын, нас Аԥсны анцәа иџьшьаны зегьы даҳдыруеит, ауаҩ бзиа, ауаҩы цқьа. Абри нас иахьа аиндаҭлара иаҟаз, зегь реиҳа ихадоу акубок аҵкьыс ҳара Ҷлоуаа уҳазҵаауазар, абри пату ақәаҳҵеит, избанзар, ари ҳара иаҳҟазшьоуп, ари ҳара ҳаҳтәоуп. Ҳара ҳтәы ҳара ҳанацымныҟәа, цәа ҽеихаӡом. Иҳалшоз ахәыҷала ҳара ҳшьала-дала иаҳзааигәаз ҳацныҟәеит азоуп, алҵшәагьы хәыҷык хар ҳамамкәа ҳзоуа ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҩызара, аибадырра, аиашьара, аҳәоу еиқәшәара уҳәа аҟазшьа ҷыдақәа зцу амилаҭтә хәмарра аимҵакьачара еиднакылаз аҿар рхы-рыԥсы адҵаны, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа еихарҳауаз ҵакыла иҵаулоу амилаҭтә хәмаррақәа азҿлымҳара ду арҭоит. Сара аимҵакьача бзиа избоит даара, иҳабжьаргеит ҳаиҳабацәа, иаҳдырбеит. Ԥшьышықәса ҵуеит убри ҳнапы алакуижьҭеи, аҽазааӡара ҳаҿуп ашкол ҳаамҭазы аахижьҭеи. Аиааирақәагьы ԥшьышықәса актәи аҭыԥқәа ҳара агара ҳаҿуп. Убри бзиа зызбаз, избанзар уи зынӡаск ҳара иаҳтәуп, ҳабацәа, ҳабдуцәа зыхәмаруаз, шьҭрала иаҳзааргаз иреиуоуп азыҳәаны, аинтересгьы даара иӷәӷәаны иацуп. Убри азы снапы аласкырц збеит убри аспорт. Нас ус уара уда аҿар рыбжьара иаҳҳәозар, уи аспорт хтәы иазҿлымҳау ыҟоума, иргәаԥхома, иацәхьаҵуа ыҟоума, шԥаҟоу? Ҳәарада, даара ирацәаҩны иадеиҵалеит ари аспорт, зегьы иргәаԥхеит. Ҳҩызцәа, ҳақәлацәа зегьы ахәмарра рҭаххеит, иргәаԥхеит, зегьы хәмаруеит. Ахәыҷқәагьы уажәы ҳзыҿу анырба, даргьы даара иргәаԥхан, ишыхәыҷугьы ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа ҳатренер иахь инеиуеит, даргьы рҽаладырхәларц рҭахуп, даара иргәаԥхеит уи ахәмарра. Ҷлоутәи ашкол аҟны анапылампылас иаарту асекциа аҟны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Аҵаратә сааҭқәа рнаҩс дасу ианраамҭоу абаҩрҵәыратә уадахь имҩахыҵуеит. Ашкол хәыҷқәа азыҟаиҵоит Аслан Адлеиба. Еиҳараӡак нас ашкол иаҵанакуа уҳәозар, анапылампыл ҳамоуп, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәагьы. Анаҩсан иҳамоуп ҿыц нас жәытәтәи ахәмарра аркьыл захьӡу, даараӡагьы ақәҿиарақәа аадырԥшуеит. Анаҩсан анапылампыл иҳамоуп, ҳахәыҷқәа зыҟаҳҵоит, иалахәуп иара ҳраион абжьараҿы ашколқәа хәыҷқәа рыбжьараҿы аицлабра иалахәуп ҳраион аҿы, иара анҭыҵгьы ареспубликатә спартакиадаҿгьы рхы аладырхәуеит. Иахьынӡаҳалшо ала нас иҳамоу хәыҷы аԥышәала ирыдҳарбоит, ирыдҳарҵоит, иара ашьапылампыл, уи нас иаҳа ақыҭа адуцәа рганахьала, иара ашкол хәыҷқәагьы рылахәны акоманда еиҿкааны иҟоу, убрагьы хәмаруеит, ҳара ҳашкол аҿынтәи аҵара зҵо, ашкол аҿы аҵара зҵо аҿынтәи. Аурокқәа рышьҭахь нас аштат захьӡу ҳәа иҳамоуп, сара нас иаҳа хлымКаала аӡӷабцәа азыҟасҵоит анапылампыл. Дыҟоуп еиҭах ара арҵаҩы, иара агәыбылра ҳзаркызгьы Руслан Кәыт-иԥа иоуп. Убри имоуп аҷкәынцәа нас ргәыԥ. Уи гәыԥк ауп иҳамоу, уажәы ҩ-гәыԥкны нас аиҵбыратә агәыԥ, аиҳабыратә агәыԥ ҳәа ҳзыҟаҵаӡом, избанзар, нас ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара уамак ахьҳамам, иахьалаҳхуа аҟынтә, гәыԥк ала рҽазааҳҵоит, мчыбжьык ахь хынтә, нас аҷкәынцәа инеивга-ааивганы аӡӷабцәа хазы абас изааҳҵоит, иахьынӡаҳалшо ала, агәыбылра рыдҳаркуеит аспорт. Ахәмарыҩцәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны ахәмарразы ампылқәа рзымхара иахырҟьаны ҭыԥк аҿы еицыхәмаруеит. Анапылампыл салоуп, хышықәса ҵуеит салоуижьҭеи. Даара исгәаԥхеит, сҩызцәа хәмаруан, саргьы саларц сҭаххеит. Ус иара убасгьы ҳрылахәын ахәыҷқәа рҟынтәи аспорт, ну, абри анапылахәмарра, Очамчыра араион ахәыҷқәа рҟынтәи, ну, аспорт ахәмаррақәа ҳрылахәын, ҳахәмаруан. Ари Очамчыра араион аҟынтәи аицлабрақәа ицоз рҟынтәи аҩбатәи ҭыԥ ҳгеит. Ну, аҷкәынцәа ргәыԥгьы салан, аӡӷабцәа ргәыԥгьы салан. Напылампыл ҳзырҵо атренер саниба, соура шду аниба, напылампыл ахәмарра уалагароуп ҳәа сиҳәеит, нас саргьы салагеит, саналага исгәаԥхеит. Нас убыс напылампыл алысхит, иаҳа исгәаԥхоит. Араҟа аус ауеит адзиудо азы асекциа. Мчыбжьык ахь хынтә, сааҭки бжаки инарзынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит аспортсменцәа қәыԥшцәа. Абаҩрҵәыратә уада иақәнаго амыруга шрымамгьы, рнапы злаку аус еидҳәарада инарыгӡоит. Иахьазы ақыҭаҿы, иашан иазгәашәҭеит, нас, иара ауада, спорт уада аԥхьа инаргыланы уи иаҭахуп, нас, урысшәала исҳәозар, иара аусовиа ҳәа ирҳәо, нас иаҳараӡак аӡынра хәыҷык, нас иануадаҩу аӡынроуп, ари қыҭоуп, ара иаҳа ашьха ҳазааигәоуп, ахьшәашәара ыҟоуп. Уи адәахьтәи азалқәагьы ыҟоуп, нас, адәаҿы ахәмаррақәа, уи иаҳа аԥхынра иаҳа иманшәалоуп. Егьырахь, аӡынра, нас, хәыҷык аԥхарра аҭахуп, ари ахәыҷқәа иҩуеит, иԥоит, нас, хәыҷык абаҩрҵәыра аныҟарҵа, ԥхӡык рылҵуеит, убри аҟынтә иаҭахуп аԥхарра хәыҷык, убри ҳацәмаҷуп. Бзиа рбоит, иазҿлымҳауп ари, нас, иара ихаҳауа ицоит, нас, адуцәа уажәы ашкол ианалгалак ашьҭахь ахәыҷқәа, нас, иаҳа даҳкылоит агәыбылра шьҭырхырц азыҳәан. Убри аҟынтә ари иара традицианы иҳамоуп, анапылампыл, иара уи жәытәнатә аахыс ара ҳаиҳабацәа даараӡа, нас, пату ақәҵаны имҩаԥыргон, абранӡагьы иааргеит, нас ҳаргьы агәыбылра ҳкит, ҳаргьы ҳалахәуп иахьа уажәраанӡагьы. Ҳахәмаруеит иара Очамчыра араион акоманда ҳәа, ҳахәмаруеит Аԥсны ицо анапылампыл. Иара убас исҳәарц сҭахуп, иара ҳаспорт уадаҿы абыржәы нас иҿыцны уажәы адзиудо захьӡу, нас иҿыцны иалагалоуп, абригьы абыржәы агәыбылра кны ахәыҷқәагь уахьгьы иахьӡарц рҭахуп, арахьгьы иахьӡарц рҭахуп, уи иазҿлымҳароуп, уи бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аҿар азыҳәан, иара агәабзиара азыҳәангьы. Секрет дзюдо. Прежде чем бросать противника, надо его вывести из равновесия. Кудзуши. Мае кудзуши. Уширо кудзуши. Если я хочу бросать своего противника, обязательно я должен вывести из равновесия. Видите? Раз, два, три, вот, отсюда. Ҷлоу ақыҭан еиҿкаау аспорт хәмаррақәа зегьы ираԥхьагыланы иԥхьаӡоуп ашьапылампыл. 2022 шықәса рзы Очамчыра араион иаҵанакуа быжьҳаблак злахәыз ачемпионат мҩаԥган. Анаҩс ахраҿ агаразы аицлабра мҩаԥган. Иалкаахеит иреиӷьыз ашьапылампыл асыҩцәа, амбахьчаҩцәа. Иалкаахаз ирыҭан аҳамҭақәа. Ахәаԥшцәа ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит ирбаз аицлабра. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа ирыӡбеит ахәмарра аҳәаақәа арҭбаара. Ҳтәаны ҳхәыцын, убыс ҳгәы иаанагеит, нас, Дәрыԥшь ҳцап, уанӡагьы Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, аиашьара рыбжьарҵахьан Дәрыԥшь Ҷлоу. Ҳцеит, Аслан Аҳәба, Адам Ракаба, Аслан Санглиа, ҳцеит, абас Дәрыԥшь ҳхаҵгылеит. Беслан Хьыҵкәыр-иԥа Тланба ақыҭа аиҳабы дааиԥхьеит, Бганба Асҭамыр, Лыхны ақыҭа ахаҭыԥуаҩ, абас ҳтәан, ҳцәажәеит. Амза 27 рзы, сентиабр азы Аҟәа, стадион Динамо ахьӡ ахьахоу, стадион Динамо ахьоу, центральный стадион, ахәмарра мҩаԥаҳгеит. Имҩаԥгаз аиашьаратә хәмарра ргәаԥхеит ахәаԥшцәа реиԥш ашьапылампыл афедерациа анапхгарагьы. Рацәак аамҭа мгакәа, усҟантәи аамҭазы ашьапылампыл афедерациа анапхгара зызуаз Ҭарашь Ҳагба Аԥсны араионқәа рқыҭақәа дрылсны алаҳәара ҟаиҵеит ишеиҿкаахо ақыҭақәа рыбжьара ашьапылампыл азы ачемпионат. Агәаҳәара змоу акомандақәа рҽадырԥхьаларц алшара шрымоу. Иҟаҵаз алаҳәара иабзоураны еидкылахеит 12 команда, убас ихацыркхеит ачемпионат. Актәи ачемпионат Уарчеи ҳареи ҳаиқәшәеит афинал аҿы, но ԥсышәала уажә иуҳәозар, пенальти ҳәа нас, актәи аҩбатәи азыбжагьы ҳаиҭахеит, нас пенальти анахәмарра, нас, Уарча 10-9 ҳәа убыс ахәмарра аан, зқьула еизеит ауаа. Қыҭа, нас, хәыҷык афутбол пату ақәызҵо. Уи ашьҭахь еиҭа Ҭарашь ус иҳәеит, чемпионат ҟаҳҵап, иҳәеит, аҩбатәи ачемпионат. Ақыҭақәа еизганы, 12 еиҭа акоманда иргәаԥхеит, иҵегь иацлазоуп, иагхазоуп, аха иргәаԥхеит. Убысҟаны актәи аҭыԥ ҳгеит. Ну, нас, филармониаҿы, нас, анашьара ацеремониа ҟалеит, егьит, вообще. Қыҭа ҳдепутат дҳацхрааит Алмас Акаба, афинанс, Аслан Аҳәба, Кака ҳәа иаҳәо, Ҭемур Лагәуа, иҵегь аҷкәынцәа, Омар Ҵәыџь, Инал Ҵәыџь, иара аформақәа ҳзааихәеит, иара капитанс доуп иахьагьы акоманда. Ахәмаррақәа рлыҵшәақәа ирыбзоураны ашьапылампыл афедерациа анапхгара зҩаӡара ҳараку ахәмаррақәа рымҩаԥгаразы аусмҩаԥгатә еиҿнакааит. Иахьа Ҷлоутәи аҷкәын дыҟоуп, убри даараӡа пату зқәу иахьа афутбол аҿы Аԥсны азыҳәан аџьабаа збахьоу Логәуа Шабаҭ Даур-иԥа. Сельский ҳааҟәыҵны, НФЛ ҳәа иоуп уажәы, Национальная ассоциация футбольной лиги Абхазии. Убри иахьа первая лига ҳәа абас иоуп, высшая лига Тҟәалаа ҳцеит, усҟан ҳаныхәмаруаз, ҳара уажәы усҟан аҩбатәи ҳгеит. Иахьа актәи аҭыԥ аҿы ҳгылоуп, первая лига, абри не как сельская, а уажәы национальная футбольная ассоциация. Ашьапылампыл 2024-тәи ашықәс асезон ҿыц ахәмаррақәа аҩбатәи атур аҿы игылоуп. Ҳахәмаррақәа абыржәы асезон, абыржәы асабша аҽны атур аҟан, аҩбатәи атур, актәи атур аҟын, актәи аҭыԥ аҿы ҳгылоуп. 11 команда ыҟоуп уажәы, ну, уа командак алҵит. Ахәмаррақәа цоит, актәи аҭыԥ аҿы ҳгылоуп. Аҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп, учхоз. Ҷлоутәи команда ахәмарҩ қәыԥш, арыӷьарахьтәи ажәылаҩ позициа аанызкыло Аслан Џьапуа иҳаҩсыз ашықәс азы иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан. Сара раԥхьаӡа инаркны ахәмарра саналагаз 15 шықәса ракәын исхыҵуаз. Сара ихәмаруаз санрыхәаԥш, даараӡа сгәы иахәеит, саргьы иаразнак аинтерес сзаҵалеит ахәмарра. Иара убасгьы салагеит ахәмарра, 15 шықәса ансхыҵуаз иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа салыркааит. Сара уинахысгьы егьысгәаԥхеит, ахәмаррагьы иацысҵарц сҭаххеит, иагьацысҵеит, уажәыгь сыхәмаруеит. Ҳкоманда ҳара Ҷлоу раԥхьаӡа ахәмарраан аҩбатәи ҭыԥ аанаҳкылеит, ҵыԥх актәи аҭыԥ аанаҳкылеит, иара убас сынтәагьы ҳаԥхьаҟа иацаҳҵарц, ҳахәмарра аиааирақәа ҳарзыԥшырц ҳаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаԥхьаҟа Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟны ашьапылампыл азы акоманда еиҿкааны изызҳауа аҿар адыԥхьаланы разыҟаҵара гәҭакыс ирымоуп ашьапылампыли ашколи рнапхгарақәа. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵулкиа, «Аспорт адунеи». Жьҭаарамза 5 рзы Бзыԥҭатәи аипподром аҟны имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихраҿагаразы аҽырҩра. Апрограмма аҟны иарбоуп 1200, 1600, 2000 метра уҳәа еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра. Иара убасгьы аҽҟазацәа рҟазара аадырԥшуеит аҽыбӷаҟазаратә спорт еиндаҭларақәа рҿы, ҽыла ампыл асра, аҵәыршәра уҳәа рыхкқәа рыҟны. Аспорт усмҩаԥгатә хацыркхоит асааҭ 10 рзы. Аицлабра еиҿыркаауеит аҳәынҭқарратә спорттә еилакеи Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациеи. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Астудиаҿы шәара шәзы аус зуан сара, Асида Сагариаԥҳа. Абзиараз, ҳаибабоит ахәаша.